Ламаз де аьлча, хьехам бича, хьехар дича, умничать деш ву, хӀума ала волуш ву бохучаьрга хӀун ала деза ша боху, цаьрца муха хила веза, царна дӀа муха кхачо деза боху? Хьажа, хьуна тӀе а веана, хьоьга ламаз де аьлча, хьоьга марха кхаба аьлча, хьоьга сигарка ма оза аьлча, хьоьга пайда боцуш ма лела аьлча, цунна хӀун тӀекхеташ ду хьан, ахь АллахӀ дуьхьа аьлла, цунна хӀун тӀекхета хьоьга? Ша хьуна сагатдеш вацахьара вогӀур вара иза. Хьоьца равнодушный валахьара, цо ахь хӀуъа дича а, ахь галдаьлларг мел де хазахетар ма дара цунна. Вон гӀиллакх хьоьгара дӀа а далийтина, хаза гӀиллакх, дика гӀиллакх хьоьгахь хилийта, гӀиллакх хьоьгахь хилийта лууш верг стаг хьуна дика лууш вогӀур вуй? Хьан ойла хӀунда ца йо, хьан шайтӀа хьайн корта дӀахьун бахьийтина, وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم, бо АллахӀа. Ахь цхьаьнге аьллачу хенахь, Делах кхера аьллачу хенахь, оцу къа тӀехь кхин а сов волар аьлла. Вай, хьан дог хӀунда дийцаш ду цо хьоьга иштта аьлча? Хьуна хӀунда хета цо умничать ду аьлла? И умничать дича хӀун тӀекхета цунна? Хьуна дика лууш ма веана иза. Хьоьгахь ледарло ца хилийта лууш, дика дерг хьоьгахь совдалийта лууш веана ма ву иза, ахь хӀунда ца йо иштта дика ойла хьан бусалба вашана? То же самое зудчо. Ӏуьйра ламаз хьалагӀаттаве аьлча, хийла аьлла, хьалагӀатта аьлча, кхидерг аьлча, хьан хӀинца хьан хӀуьттаренна гӀоттур вац ша боху. Хьо оцу аята кӀел вогӀу. Боьха ма лела аьлча, къа ма хьарчаде аьлча, кхидерг ма де аьлча, динехь нисло баьхча, хьуна дика лууш бен боху хьоьга бохучо. ШайтӀо вай эгӀуш ду шуна. И хьан ойла хьан дагайогӀуш елахь.